Ada ibu-ibu guys. Bu mau kemana bu? Ada ibu-ibu anjay. Kok nggak ada, anjing hilang, goblok. Bukan ibu-ibu itu anjing. Aduh. Kadet. Padahal ini baru ganti teman-teman. Ada orang. Ada bapak-bapak teman-teman. Lagi tapa dia. Assalamualaikum pak. Nengok, anjing nengok. Astagfirullahaladzim. Anjing, goblok, kok ada apinya? Allahu Akbar. Kadet. Aman nggak teman-teman? Aman nggak? Patay semua. Sabar, balik. Boom headshot. Duar meme. Darah rawat anjing. Anjing, goblok, kok ada apinya? Hello guys. Hello motherfucker. Kok nggak ada, anjing hilang, goblok. Sombong amat. Nope.